Lunglawm thanuam tein kan i lim i tuchun zong hi men ngaingai training pek a si ti lo caah men kong cu a tampi ka chim ti lai lo nain chungkhar kong he aa pehtlaimi chim kaa tim i ka tlangtar duhmi hi chungtling tein ti a si. Mirang holh in cun the whole family chungtling tein ti chim kaa timhmi a si. Bible ka thimmi hi Genesis dal 40 le dal kua relnak 29 le 33 ka rel lai. Cun dal 50 nak relnak pakhatnak te kha ka zong kha ka van rel chih te lai. Ka chim hnga dingmi pawl hi Bible chungah tuanbia chungtling tein a kalmi hna kha an tuanbia ka chim lai kha pah zong khan ka van rel chap te lai. A rel ka van duhmi tu cu Genesis dal 40 dal dal kuanak relnak 29 te kha ka van rel lai. A tlangtar cu Jacob thihnak le vuinak ti si. Jacob nih annih cu ro a vuih hna i annih tiah timi cu a tu le a fale pawl kha an si. Annih cu ro a vuih hna i atu cu ka phun hawi hna sinah pumh ka si cang lai i Hit mi Efron lo i a ummi lungkua ah khan nan ka vui lai. Caang 30 le caang thumnak kha ka van rel lai. Jacob nih a fapale hna kha cu bantuk khan cu bantuk kha bantukin nan tuah lai tinak bia kha a chimh dih hna tikah a ke kha ihkhun ah khan a hun fim hna i a phun hawimi hna sinah khan a pum ve. Sawmnganak Joseph nih a pa cu a pa cu aa kun hnawh i a ṭap i a hmai ah a hnamh. Bawipa nih a biathiang kan relmi kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan van cam ta hna lai. Dawtu Pathian, tuchun caan zongah nangmah bia kho dingin lam na kan hruai ṭhan caah na cungah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa, kan chungkhar cio hi nangmah nih na kan sersiam piakmi, nangmah nih thluachuah na kan pekmi cio a si. Cu chungkhar kan tling tlamtling tein nangmah lei kan kar hlan khawh nakhnga tiah thawngṭha ka chim lai tikah hin nangmah bawmh ka hau, nangmah umpi ka hau i kan ngaih lai tik zong hin cu ṭhiamṭhiam cu a si. Na Thiang Thlarau kan nunnak ah rian na ṭuan lo ahcun pakpalawng a si lai ti kan hngalh. Cucaah cun nangmah kan in sawm ko, nangmah kan in bochan ko. Kan nunnak ah kan chungkhar cio ah remh haumi vialte na bia hin kan rem law, nangmah hmai tling tein a phanmi chungkhar kan sinak hnga ding caah na thawngṭha i thlua run i chuah hram ṭhan hram ko tiah Jesuh min lawng bochan lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Great Britain Got Talent timi khi ka zoh tawn i naite ka zohmi pakhat cu ngakchia nu tete pahnih khi a pi he an chuak i kum kum thum le kum li hrawnghrang te khi an si. An rak chuak i anmah nih hla an sa rua lai tiah ka ruah i an timi cu Kan pa hi hla a sa tawnmi a si i kan pa nih hla kan sakpiak seh tiah kan request tiah an ti. An pa cu zapi lak hin a ṭhu ve. An pa zong cu a lau tuk i ti awk thei lo i rak ṭum tiah an ti tikah khan ṭum lo awk cu ṭha ti lo i a ṭum i ti an van dinter ta i cu pa nih cun hla a sak. A sakmi hi a satu pa Nick ti si, amah nih a phuahmi cu si lo. 1949 lio ah hin Bobby Burke timi le Horace Garlick timi nih an rak phuahmi hla a si. A hla a tlang an tarmi cu Daddy's Little Girl ti si. Ka pa i a fanu te ti khi a si. A bia cu tihin a si, ka van rel ta lai. Yes, I'll admit it was terrified until the moment I saw your eyes. Mirang holh cu ka rel duh ti lai lo, ka van rel pah tu khan ka van leh lai. Si. Na mui na mit te ka hmuh hlan kha cu ka thin a rak phang. Ṭihnak in ka rak khat ti si. Phundang chim cun na mit te ka van hmuh hrin na van si hnu tu ah khan cun kha ka lungretheihnak kha um lo ti kha a chim duhmi si. Nangmah kaan ngaih hnu ah hin I became a different man. Pa dang piak hin ka van i chuah ee tiah a ti. Pa dangpi ka van i chuah, phun dangpi ka van i chuahnak zong cu na kut fate ka van tlaih hnu khan pa dangpi ah khin ka van i chuah ee tiah a ti. Yes, the first words I heard you say, yes, I remember them like yesterday. Bia a pakhatnak bia na rak chimmi te, biafang na rak hmanmi te kha tuchun zong ah hin nizan ti ni bantuk te khan ka theih rih ko ee. Time is blowing in the breeze. Caan hi min khi breeze bantuk khin ti tikhu bantuk khin tikhin a kal ko ee tiah a ti. Tuchun ah hi thawngṭha ka chim lai ti kan chungkhar tling te ka tiah ka ti tikah hin fale a ngeimi hna, nu le va pasal a ngeimi, va a ngeimi hna, ngakchia zong u le nau a ngeimi hna, kan ready lo karpi ah khin caan hi a kal ning khi tuak hmanh u law zeitluk in dah caan a ran ti ahcun caan cu tikhu bantuk te khin tikhin a chei thluahmah ko ee. Ka mitka le ka hmaika hin na ṭhang ee tiah a ti. Zeiti si zongah nang cu na pa i fanu te na si zungzal ko lai. Vanmi bantuk te, ka vanmi bantuk te na si zungzal ko lai tiah a ti. Dancing in the living room mileng khaan ah na lam tawnmi te le cabuai kha zuksuainak na hman in na suaimi pawl vialte na nu hngawng oih pale pearls kha na oihmi vialte le na nu makeup na thuhmi vialte kha kaa cinken zungzal lai ee tiah a ti. Even though I know these moments they won't last forever. Hi bantuk tete na tuahmi vialte kha a zungzal a hmun lai lo ti hi ka hngalh ka hngalh ko ee tiah a ti. Zeiti si zongah nang cu a zungzal tein you'll always be my you'll always be daddy's little girl. Ka fanu te na si zungzal ko lai ee tiah a ti. Hi hla chungah aa ṭial lomi cu a nu kong a si. Nu le va Bawipa nih thluachuah a pek hna ruangah fanu tete zong thluachuah a pekmi hna an si. Nupi na ngeihmi hi Bawipa thluachuah a si. Va na ngeihmi hi Bawipa thluachuah a si. Fanu fapa te a ngeimi hna Bawipa thluachuah nan co tinmi a si. Mah cu fanu fapa nan ngeihmi hna nu le va hna nan nunṭi lio caan hi tuan deuh ka van chim bantukin time is blowing in the breeze. Tikhu thli nih a choih bantuk khin a choi thluahmah ee ti si. Bibik nu he bia kan ruah tawnmi cu thlalang kan i zoh tikah hin kan mit te a sawngmi khi kum khat hnu kum khat in a karh tikah kan upa cang kan ti. Kan duh lo tuk e te kan ti len ko zongah kha bantuk te khan duhsah duhsah tein kan sam par kei hna ka sam a par pah i a hlan lio ka cu samnah si ka thuh lai lo tiah ka ti a donghnak cun a za cang ko seh tiah ka ti Walmart ah ka kal le samnah si ka thuh cang. Caan tiah kan timi kha bantuk khi a si. Cucaah cun Nini chun caan ah hin nan chungkhur khar kong ruat tuah law ti ka duhmi a um i kuat hnihnak Korin dal 13 chungah khin Paul nih Korin mi hna ca a kuatmi hna cu nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah um ti kha nan hngalh ko a si lo mei tiah ti. Paul nih a timi hna cu i hneksak tuah u. Nanmah le nanmah cio kha rak i, rak, rak i hneksak tuah u. Zeidah nan lawh? Khrih chungah nan um maw? Nan zumhnak a fek maw a ṭhawng maw ti kha Paul nih a rak kuatmi hna a si. Dawtmi zumtu vialte hna, pa le hna, i hneksak tuah. Nu le hna i hneksak tuah u. Nan chungkhur khar kha van i zoh tuah u, zeidah nan lawh? Khrih chungah nan nung maw? Thlarau lei nan ṭhangcho maw? Lungthin in taksa in nan dam maw? Nan ṭhangcho maw? Ti hi tuchun caan ah hin i hneksak awkah Pathian bia nih a kan halmi cu a si ve. Noah kong in ka van thok tuah lai i Noah hi Bible chung a tuanbia kan zoh tikah chungtling tein a chungkhar a kilvengtu pa a si. Noah tuanbia cu hitin aa thok. Minung ṭhatlonak Genesis pahnih ah khan kan hmuh i Genesis pahnih panga Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhatlo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng in a khah kha a hmuh tikah minung a rak sermi hna hi vawleicung i a rak umtermi hna kha aa ngaichih a ti. A ngaih a chia i aa ngaichih a ti. Nan chungkhur khar cio Bawipa nih thluachuah aan pekmi hna si ti kha ka chim cang i Ninni chun caan tiang nan chungkhur khar nan kar hlan ning hi Bawipa nih aan zoh hna an cuanh hna tikah Bawipa nih hi hna in chungkhur kar ka rak derhpi mi hna cu kaa ngaichih tiah timi nan si sual maw ti hi a pakhatnak ah a hel cio si ti sawm kan duh hna. Mah cucu ngaihchiat awk ngai khi a si hnga. Mah duh cio paoh in nun i mah duh paoh tuah Pathian zong hngal hua ti lo, Pathian zong biapi ah ruat hua ti lo, Khrih kan nun chungah um ti lo si ahcun mah cu bantukin sualnak in a khatmi hna Bawipa nih minung a rak sermi kha aa ngaichih timi hi Bawipa nih bikbik te chung ka rak sermi hna cu kaa ngaichih tiah a kan ti ve sual hnga maw ti hi ka ruah ngaimi cu si. Nu le pa hna Bawipa nih fanu fapa thluachuah an pekmi hna kha hi hna nupa hi hna bantuk thluachuah ka rak pekmi cu kaa ngaichih tiah a ti ve sual maw ti hi khua fak pin ruat tuah. Fale hna zong nu le pa Bawipa nih thluachuah an pekmi hna hi hi hna hi hna unau ṭa rual hi hna unau ṭa rual nu le pa ka pekmi hna cu kaa ngaichih tiah timi nan si sual ve maw kan si sual ve maw ti hi ruat hna usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa aa ngaihchihnak a ruang cu an sual tuk ruangah a si. An sual tuk ruangah Bawipa nih hna pawl si tiah ka, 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 ka nawn dih hna lai, an nunnak vialte ka lak dih lai tiah tiin vawlei thianh a timhnak zong cu an sual tuk ruangah a si. Cu tikah a timi hna cu kha Noah lawng sa law nang le na chungkhur khar cu nan luat lai tiah Bawipa nih a timi hna kha a si. Tuchun ah hin Bawipa nih nan chungkhur khar in zoh cio tuah hna seh law Bawipa nih khin thleidan caan khi phan seh law Bawipa nih hin kha nannih chungkhur khar cu ka nawl a ngaimi nan si a ka lawmhtertu nan si kan khamh hna lai tiah timi ah maw kan i tel lai kan chungkhur kha annih cu va thi ko hna seh va lo ko hna seh an sual tuk tiah timi ah dah kan i tel lai ti hi hal kan duh hna. Nu le pa hna zong upa lungfim deuh hna zong nanmah ruahnak ah cun ah kannih i cu nan ṭha ko tiah kan ruah men lai a ruatmi nan um men lai i ruat ṭhan rih tuah u. I ruat ṭhan rih tuah u. Bawipa nih an sualnak kha a tam tuk cang caah kha vialte kha a tuahmi si a thleidan hna i thleidanmi chungah khuika lei dah kan i tel hnga kannih chung hi ti hi biatak tein ruat ve law ti ka duh. Bawipa nih Noah a thimnak cu Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton a ti. A lung a tonnak zong cu Pathian nih vawlei cu a zoh tikah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmuh tikah a timi a cunglei ah a timi cu Pathian he hawikomhnak an ngei zungzal tiah a ti. Pathian lung na tling maw tling lo ti cu hi phun hnih in theih khawh a si. Bawipa a lung na tong maw tong lo. A pahnihnak ah cun Pathian he hawikomhnak a ngeimi nan si maw? A pathumnak ah kan hmuhmi cu Noah nih hin Bawipa nih a fialmi paoh te hi a tuah dih khitkhet. Bawipa a lunglawmhtermi na si maw? Si lo ti cu Pathian nawl na ngai maw ti khin i check khawh a si. Bawipa he hawikomhnak nan ngei maw ti khin i check khawh a si. Nan chungkhur khar ah cu hna thil pahnih nan tlolh ahcun Bawipa nih annih cu um ko hna seh teh phenmi ah i tel khawh kan si ve hrimhrim. Noah nih hin lawng hi kum 50 kum 70 kalter a sak lai ti a si. Cu chung vialte sak te timi hi a fawi hrimhrim lomi a si. Bawipa nawl a ngaihmi kha voikhat ngaih lawng si lo a dih dongh tiang Bawipa nawl a ngaih ruangah tilawngpi cu a van sak khawh taktak i a tum ning le a ngan ning cu a dihlak pi cu ka van chim ti a tung hi dong 300 na sak lai, a vang hi dong 50, a san hi dong 30 a si lai, dot thum a si lai ti rih. Cu vialte cu kum 50 kum 60 kheng te Bawipa nih a fialmi kha a van sak. Mah cu sak tiah kan timi zong hi ti Bible chung cu kan hmu lo na a fiangmi cu a nupi zong nih hin a dirkamh ve hrim ti a fiang. A fale pathum hna le an fale nupi hna pathum hna zong nih hin an dirkamh ve hrimhrim ti a fiang. Noah nih a donghnak ah cun lawng cungah cun a kaiter hna i ruah a sur ve taktak i an innchungkhur khar dih cun an luat tiah kan ti. Mah hi an luatnak hi Noah nih Bawipa nawl a ngaih lawng si loin a nupi le zong nih cu a nawl ngaihmi te cu an dirkamh ve ca a si. A fale zong nih an dirkamh ve ca an chungkhar dihlak tein an luatnak hi a si. Na chungkhar luatnak ca pa le ca rian lawng si lo, nu le nih dirkamh hau, fale zong nih dirkamh hau, mah le si khawhnak cio rak ṭannak nih chungkhar luatnak a kan pek ti hi Noah tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si. Noah te chungkhur khar cu an luat i a tlawm bik ah kum khat chung tal hi cu ti hi cu khi a lian ṭheo lai tiah an ruah i kha chung vialte kha Bawipa nih a cawm hna i an chungkhar dihlak tein an luat i Noah nih Pathian sinah raithawinak a tuah i cu raithawinak aw te cu Bawipa nih a theih i zeitik hmanh ah ti in vawlei ka thianh ti lai lo tiah a ti. Bawipa nih a biathiang a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ni chun caan ah hin caan khi va dong seh law kan innchungkhur khar dihlak te Noah nih a chungkhar dihlak te luatnak ah a phakpi hna bantuk hin chungtling tein kan phan lai maw? Kan u le nau an tling lai maw? Kan nu le kan pa an tling lai maw? Ti hi Noah tuanbia nih a kan halmi a si. A pahnihnak tuanbia chim ka duhmi cu Abraham a si. Abraham hi Bawipa nih a kawh i na khua kha chuahtak law tiah a ti tikah cu kha bang ya ti lo. Abraham zong hi Bawipa nawl a ngai bakmi a si. A chuahtak a chuahtak tikah hin a ti. A nupi le a sal le vialte zong kha a kalpi hna i Lot a tupa zong kha a kalpi ti si. Abraham nunnak zoh tikah hin amah lawng si loin a sinum vialte, a stil arva vialte zong kha chungtling khitkhet tein Bawipa nih chuak tiah a tinak khan a chuahpimi a si. Bawipa nawl kha a ngai bak vemi a si. Caan sau nawnpi an vum tikah Lot he khan piahtana an tonmi cu an saṭil a zohkhenhtu pawl kha an i si pah lengmang. Rawl pek an hauh tikah an i sik pah lengmang tikah Lot nih a timi cu kha ka tupa kan i ṭhen a hau. Kan, kan, kan rianṭuantu pawl an i si lengmang tiah a ti. Abraham nih hin a duh ahcun a tuah khawhmi cu kha khika leipi khi keimah nih kaa lak lai, kei cu na pa ka si caah upa deuh ka si caah kaa lak lai ti khawh a si. A ti lo. A timi cu kha na duhnak paoh te hi zoh law nangmah nih na duhmi naa thim hmasa lai tiah a ti. A tupa Lot tu kha aa thimter hmasa. Lot nih cu a van cuanh a van cuanh i atu Sodom le Gomorrah hrawnghrang hmunhma a ṭhatnak nelrawn pi kha tim hika lei hi ka duh tiah a ti i lak tiah a ti. Hika lei nang na kal si ahcun hika lei kal ka kal lai tiah a ti. Cuti cun an i ṭhen. Minung zohnak ah cu khaka lei kha a hring deuh, ram ṭha deuh si nain khaka lei umnak kha a car deuhmi a si ko nain ram hrinnak hmun ah khan thluachuah um lem lo i ramcarnak tu ah khan thluachuah a rak um i cu thluachuah cu vawlei ah si loin Bawipa a sertu a ngeitu Pathian cungah thluachuah um caah khan cu thluachuah cu Abraham nih khan a co deuh. Lot le a chungkhar tu kha Sodom le Gomorrah lei ah a ummi an si tikah a donghnak ah an nunnak tiang a va dihmi kha kan hmuh khawhmi a si. Nan chungkhur khar ah Abraham nih a tuahmi te zohchun awk tlak a si tiah ka ruahmi cu nan chungkhur khar ah cotin awk thil pakhat khat um tikah kei upa deuh ka si tiah kei hi ka re thei deuh tiah a ṭha deuhmi kha i ham lengmang awk a si lo. Thluachuahnak kan timi cu a ṭha deuhmi khan a si lem lo. Thluachuahnak kan timi cu Bawipa nih umpinak tu ah khan um lengmangmi a si. Abraham nih a tuah rihmi thil aa dawh tuk tiah ka ruahmi cu Lot kha siangpahrang hna nih an rak doh i Sodom le Gomorrah ummi si tikah an rak tuk hna i an tlaih i a tupa a thih ding kha a duh lo caah Abraham nih a va chanh ṭhan timi zong kha kan hmuhmi si. Abraham pasal a sinak cu a tupa zong kha mi nih va tlai ko hna seh ti lo a nunnak pek bakin amah nih a va chanhmi hi pasal pakhat a sinak zong cu a si. Lot kong kha tlawmpal te kan van kal ta tuah lai. Cuticun amah khuasak te cu a sa ko i Sodom le Gomorrah kha an sual tuk cang caah Sodom le Gomorrah cu Bawipa nih ka hrawh lai ti kha a ti hna tikah khan bia kha a chimh i kha Sodom khua hi na zamtak lai tiah ti Genesis 19 chung khan kan hmuhmi a si. Na zamtak lai tiah ti Bible chung zong kan hmuh i ka van rel i kanih zong chuak pahmi cu asinain Lot cu aa hnuai hna i sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak a ngeih caah ti mi nih hehchet le mate an hnek chom i mi nih an va hnuh chom i a taw a rit ngai rua Lot hi a nuai nai ngai ngai mi si caah mi nih khan chuah chom a hau i a tanglei ah kan hmuhmi cu nan chuak lai tiah a ti tikah khan bia a cahmi hna cu nan kaltakmi khua kha nan zoh ti lai lo nan i mer lai nan zoh ti lai lo hi khua nan tlik tak hrimhrim lai tiah a ti hna. Cu ahcun Lot nih a timi cu Lot le Abraham an i dannak cu Abraham cu chuak tiah ti a chuak bak tuah timi vialte kha a tuah. Lot cu nan chuak lai tiah ti Lot nih Genesis dal hlei kua hlei riat ah a timi cu sihmanhsehlaw Lot nih a leh i Bawipa cu cu a si kho lo tiah a ti. Cu cu a si kho lo a ti. Zohhmanh a ti. Zohhmanh ti tu hi Lot si Lot nih khan Pathian tu kha zohhmanh ka cungah zaangfahnak nganpi na tuah cang i tiah a tanglei a timi cu caah cun khi khua hmete khi na hmu maw tiah a ti. Ka rel an ka nih zong chuak ngai. Lot nih cun dawkaw Bawipa Pathian cu cu cucaah cun khi khua hmete khi na hmu maw tiah a ti ko cu ai. Lot hi a sual ngai tiah nan ti men lai nain nan nunnak cio van zoh tuah law Bawipa nih hi siseh kha siseh tiah Bawipa nih an ti hna tikah khin Lot aa chan bantuk hi aa changmi nan um ve sual maw? Cucu Lot nih a tuahmi cu Bawipa nih a ṭha tiah a timi kha Bawipa a si lo na tuahmi cu khi khi na hmu maw? Khi khi a ṭha deuh hi tiah a ti ngammi kha Lot a si. Khi khua hmete khi na hmu maw tiah a ti bak ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a cunglei kan rel bantuk khan a zaangfah tikah cu khua cun a phakter hna. Sodom le Gomorrah cu kat mei in a van khangh taktak tikah cun a kang thluahmah a kang thluahmah i cuka hmun an phak hnu ah cun zeidah a cang kan ti si ahcun Lot a nupi cu a hnulei ah aa mer. Nan hnulei nan i mer bak lai lo tiah Bawipa nih ṭha te a cah ta mi kha Lot a nupi nih a ngai lo i nawl a ngai lo i a hnulei ah a van i mer i a van i mer bak cun Lot nupi cu cite tungah a cang ko. Lot te chungkhur khar hi khuadang an phan ṭung nain chungtling loin hmundang a phanmi an si. Chungtling lo sinak hi Lot tuanbia kan zoh tikah hin nawl ngeih lonak in a chuakmi a si. Nu le hna nawl nan ngeih lo si ahcun chungtling loin chungkhar umnak a si. Pa le hna Bawipa nawl nan ngeih lo si ahcun Lot a nunnak hrimhrim ah hin dakaw nawl a ngai ti lo cu. Nawl a ngaih ti lo tikah a nupi kha kha bantuk khan a cang. Nu le pa hna Bawipa nawl kan ngeih lonak nih kan fale hna cungah hi bantuk hi chuahter khawh a si. Chungtlin lo khawh a si. Nawl an ngeih lo ruangah a nupi a bau riangmang i cucu Lot te chungkhar hi tuchun i ka chimmi chungah hin chungtling loin a luatmi an si. Sihmanhsehlaw Abraham te tu cu Abraham te cu Bawipa nih a kamh hna bantuk khan fate an von ngei. Cu a fate cu Abraham nih nupi a ṭhit piak. Cu nupi a ṭhit piak hnu ṭha tein nupi a ṭhit piak hnu tikah khan a nupi Sarah kha a thi i thlan te kha a cawk piak i cawk piak lo kha a duh bak lo. Mi khua le mi ram i a nupi vui ding kha a duh lo tikah nang cu na duhnak hmun paoh i vui ko i vui khawh si ko tiah rammi hna nih an ti zongah a duh bak lo. Abraham ka uar tuknak ka upat tuknak pakhat cu a nupi a vuinak hnga ding thlan kha kanmah ram kanmah hmunhma hrimhrim siseh ti kha a duh caah a hnek chih hna a hnek chih hna i ngun tangka phar zali in a cawk i cu hmun cu anmah hmun ah si. Phundang ka chim si ahcun a nupi hi a thih hnu zongah mithmai bin a chia lo ti hi kan hmuh khawhmi a si. Pa le hna kan nupi le mithmai bi chiah lo hi pasal rian bak a si. Pa le hna kan fanu le kan fapa hna mi hmai ah mithmai bi lo chiah hi pasal rian bak a si. Mah cu rian cu Bawipa nih midang a pe hna lo. Nan chungkhur khar ah nangmah lawng na um. Nan chungkhur khar ah nangmah lawng Bawipa nih pekmi na si. Kan nupi le kan fale mithmai bi lo chiah hi na innchungkhar khar ah ran hohmanh nih an in tuahpiak lai lo. Nangmah rian bak a si. Cuti te cun Abraham cu kum 175 a tling i chantlung tein a nung i a thi i a nupi an vuinak hmun te ah vui a si ve i Cu hmun te cu amah nih a rak cawkmi hmun te kha a si. A nupi zong a thi ko, amah zong a thi ko. Sihmanhsehlaw a chungkhur khar hi a thih tikah an thih tikah ṭha tein an chiah ta hna. An thih tikah hin an fapa hi thluachuah a hmu ee tiah Genesis 25 chung khin a pa Abraham a thih hnuah a fapa nih thluachuah Bawipa thluachuah a hmu ee tiah a ti. Chungkhar kha ṭha tein an sersiam ta hnuah hin an thi ti kha kan hmuh. Chungtling tein hi hna chung zong hi aa ṭhenmi an si. A palinak ah Biakam Thar kan van peh si ahcun kan hmuhmi chungtling tein khamh a simi hna cu Rom chungah kan hmuhmi Paul le Silas a tuanbia kong he pehtlai in kan, kan van hmuhmi hna an si. Cu hna cu sorry lamkaltu chungah kan hmuhmi hna kha an si. Paul le Silas kha Philippi thong ah an tlak an thlak hna tikah thonginn cawngtu pa a thin a phan tuknak cu li aa hnin ciammam i thongtlami vialte kha an hren hna nak cikcin vialte kha a poih dih cikcek ti si kha tikah thonginn cawngtu bawipa e ka lo cang thong an lut thong tlami hna an luat cu amah kha thih ding ti kha a fian caah an ka thah hlan ah te keimah le keimah tu ka that ko te a nam pi kha aa zu ti ka that lai ti pakhan Paul nih tuah hlah nangmah le nangmah fahnak i pe hlah tiah a ti i mah cu cun ka bawi le hna khamhnak hmuh awk ca dingah zeidah ka tuah lai tiah a ti. An timi cu Bawipa Jesuh Khrih zum law khamh na si lai, nangmah he na chungkhar he tiah an ti tiah kan hmuh. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah cu zan bak ah cun cu pa nih cun Paul le Silas cu an inn ah a ṭinpi hna i mah cu zan bak ah cun an chungkhar tling tein Bawipa dawtnak an thei. Bawipa an zum i Bawipa an cohlan i tipilnak an ing. Tipilnak an in tik amah nih Pathian kha a zumh caah amah le innchungkhar cu lunglawmhnak in an kha tiah lamkaltu 16 34 ah kan hmuhmi a si. Chungtling tein Bawipa lei ah nan nung maw nung lo ti i tah khawhnak rih pakhat cu nan chungkhur khar ah nan i lawm maw ti hi a si. Chungkhar tlamtlin le tlin lo kha si lo, chungkhar harnak ton le ton lo kha si lo, lawmhnak tiah kan timi cu harnak ton bu zongah i lawmh khawhmi lawmhnak kha lawmhnak tiah kan timi cu a si. Thongtla, thonginn cawngtu bawipa le chungkhar zong an dihlak tein chungtling tein khamh an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. A panganak ah chim ka duhmi pa hi Abraham i a tupa Jacob a si. Jacob hi fa 12 a ngei i nupi kha pathum hrawng sin a ngeihmi a si caah fa 12 an ngei i cu chungah cun Joseph hi aa tel vemi a si. Ah hina chungkhur khar kong van rel ah hin anmah bantuk ngaingai khin chungkhar drama cu a si men lai lo na an chungkhar drama hi a mak ngai te. Joseph kha mang a man lengmang i mang man pa te tiah a u le hna zong nih khan an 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 zomhtaih tawn i voikhat cu a u le rawl chanhnak a rat tikah khan kha mang manh hmangmi pa te a ra cang khih tiah an ti kan thah lai tiah an ti tikhor chungah khan an thlak i sihmanhsehlaw a upa Reuben kha a sia rem lo caah thisa khat ngaingai cu tirum ro thah cu a si lai lo tiah a ti caah ruahnak a chuah i kan zuar lai tiah an ti. A nunnak khamh awkah khan Egypt mi hna sinah khan an zuarmi kha a si. A tuanbia kan theih dih cang caah khan a tampi kan chim ti lai lo. Cuticun Potiphar nupi hna nih a sualpi a timh ti bantuk zeitluk i thonginn i um zungzal ko zongah hin Joseph nih Bawipa duhnak, Bawipa nawl hi a ngai peng i cuti te cun Egypt ram ah siangpahrang pa changtu ah a vang i chuah i bawi pakhat ah ti le rawl vialte mangṭam a tlun lio ah a zohkhenhtu dingah Bawipa nih promotion a pek ti ko sih. A u le hna rawl phiar an vong kal tikah an family drama hi a mak ngaingai. Pakhat le pakhat hna thah an i tim, an zuarmi vialte zoh tikah hin Joseph hi a lung a fak maw ti cu a fak ko. A lung a fak ko nain a ule tete kha a van hmuh hna tikah khin Joseph nih a lung a fah ko bu zong cu a lungfahnak vialte cu a dolh thluahmah, a dolh thluahmah i a ule cu a ngaihthiam ko hna. Chungkhar zong ah hin ti u, chungkhar zong ah hin mi thluachuak phun pawl cu Nan chungkhar khar piahtana nan chungkhar drama zong ah khin mi ngaithiam ve lengmang mi khi nan si ko lai. Mi thluachuak phun cu cu bantuk cu nan si lai. Nan chungkhar khar zong ah hin ai kei cu ka u le nih ka nau le nih ka nu le ka pa nih ma ani nih khin a ka nek deuh te ti hlah u. Mi ngaihthiam deuhdeuh paoh khi Bawipa nih a kan fialmi si caah Bawipa nih kha te kha aa cinken ve zungzal ko. Chungkhar drama hin nan ngei cio ṭheo lai so nan chim cio lo ca si lai. Mi a ngaithiammi Joseph kha a lungthin put hrimhrim kha Bawipa a lawmhtertu lungthin put a si. Cu ti te cun Bawipa nih a cawisannak kha a si ve. A u le he an van i ton tikah a timi cu Genesis dal 50 18 khan a tanglei te kha si. A reltu khan ka van rel lai. A donghnak ah khan a u le kha an i tong dih cang. A pa le zong kha an i tong cang i cun a unau pawl hrimhrim kha a ra i a hmaika an kun i na sal kan si ko hih an ti. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun a thawh hna i nan thinphang hlah u, Pathian hmun ah khan keimah le keimah cu kaa chia kho lai lo. Ka cung i ṭhatlonak tuah awkah khua nan rak khan, sihmanhsehlaw cu khuakhannak cu Pathian nih thil ṭha ah a canter. Cu a canter cu zeicahdah a si ti ahcun cu thawng hrim cu thawng in nihin a nungmi tampi hna nih nan nunnak khamh awkah a rak si tiah a ti. Bawipa nih a biathiang a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan chungkhur khar ah piahtana nan tonmi maw nan chungkhur khar ah drama a cang lio cuahmah mi zong khi Bawipa nih a timhtuahmi ning a ṭha tiah a timi cu kha bantuk thil a ṭha lo tuk tiah nan timi zong khi Bawipa nih a ṭha lei ah a rak mer lengmang ti khi kan hmuh khawhmi si. Rom dal riat chung zongah Bawipa a dawmi hna le Bawipa nih a duh ning in a kawhmi hna cun thil zong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ee tiah a ti. Nan chungkhur khar ah atu lio i an doh bikmi hna thil khi serem lo in an chia bikmi hna thil khi Bawipa nih a mersan a mersan cun hmailei nan i fian te ti cu aw hi ruang ah hin maw a rak si ti i fian caan khi um ve hrimhrim ko. 21nak ka van peh lai. Cucaah nan thinphang hlah u, nanmah le nan fale hna he ṭha tein kaan zohkhenh hna lai tiah a ti. Tha a rak timtu hna u le nau kha a ngaihthiam hna lawng si loin a lehrulh hna lo, lehrulh cu Bawipa rian si tiah ti, Bawipa kei hi Pathian ka si lo tiah a ti. A donghnak i a timi cu nan thinphang hlah u, nanmah he nan fale ṭha tein kaan zohkhenh hna lai tiah a ti. Phundang kan chim si ahcun Joseph hi nu le pa dirhmun ah a dir. Nan chungkhar cio zongah khin tiu Bawipa nih a hlei tein thil ti khawhnak pekmi nan um cio lai. Phaisa lei a ti kho deuhmi nan um lai. Fimthiamnak a ti kho deuhmi nan um lai. A fel deuhmi nan um lai. Mah kha nan felnak zawn nan thil ti khawhnak zawn te kha nan u le nan nau nan chungkhar pa annih cu santlai lo te tinak ca si lo. Bawipa nih nan chungkhar khar ca nu can pa can ah thluachuah an pekmi hna si. Kanmah chungkhar kong zong khua ka ruat tawn i kannih unau ah hin Zina pa hi kan inn le kan lo a rawkmi le khi herhmi vialte snow a tlak tikah hi rak tuah lo tiah kan remind tu le kan tuah lo sila amah zong nih a rak kan tuah piaktu anih a thil ti khawhnak a dang ve. Kei Pathian rianṭuantu ka si tikah Pathian bia lei ah tiah cun keimah khan ka bochan deuh ve. Ka naupa la ramang pa khi a fel ve herhmi zung lei ah a pehtlai mi paoh tlangtla awk ti bantuk te khin kanmah le kan ti khawhnak te khi um cio. Kan far le khin ali khi a ti khawhmi te a dang ve. Ka naunu sila khi sushi tuahmi si te ka phaisa kan herh deuh te khi amah khi kan hoi kan hoi bochan deuh ve. Azu nih a ṭhathnemnak khi a dang cio ve. Khati te khin si nanmah le nan zawn cio te Bawipa nih thluachuah an pekmi hna khi phunzainak ah hmang hrimhrim hlah u. Phaisa tam deuh a dih tawnmi hna nan chungkhur khar ca hman awk Bawipa nih thlua an chuahnak ah philh hrimhrim hlah u. Zai hlah u. Nu can pa can dirtu kha i tim peng u. Mah cucu Joseph a nunnak kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Ka van relmi te kha Jacob nih annih cu ro a vuih hna i atu cu ka phun hawi hna sinah pumh ka si cang lai tiah a ti. Tuchun thawngṭha ka chim lai zeidang zei tlangtar dah ka tar hnga ti ka ruat i chungkhar tling ti maw ka tar hnga, chungkhar le caan ti dah ka tar hnga ti ka ruat i a donghnak cun chungkhar tling tiah ka tar. Chungkhar le caan tiah tar ka duhnak ruang zong cu Jacob kha Bawipa nih thluachuahnak a pek i fa 12 a ngei. Fa 12 a ngei i an family drama kha a tampi ka van chim cang i duhsah tein a tar lengmang a tar lengmang a tar lengmang i atu caan ka van relmi caan ah cun a nunnak dongh caan kha a phan ko cang. Nu le pa hna, fale hna zong caan tampi ahcun kan nunnak a dongh te lai khi kan ruat lem tawn lo. Kanmah busy pin kan busy tawn i Bawipa nih hi kan nunnak a kan hlatmi te hi ni nikhat khat ah a dong te lai ti tu chun caan in thei hrimhrim hna usih. Cu kan theihmi te nih cun chungkhar ah nu le va karlak kan i dawt awk si zia le fale le nu le pa karlak ah fale karlak zong kan i dawt awk a si zia hi hi ka van relmi zong nih hin fiannak kan pe hram seh ti ka thlacamnak bak a si. Caan kan ngei rih ko rua tiah kan ruat men lai. Nizan ah Siapuia te Khrihfabu ah mithi an ngei i a kalmi zong kan um i 50 le kum hnih te lawng a si rih. A kal tak ko hna. Caan tampi kan ngei rua te nan ruat men lai. Kan i thei lo. Kan i theihmi te tu cu nupi kan ngei ti kan i theih, va kan ngei ti kan i theih, fa ngeimi nih fa kan ngei ti kan i theih, fale hna nih nu le pa kan ngei ti kan i theih. Jacob kha a nunnak donghnak cu a phan cang i bia ro a vuih hna. Jacob nih a fale kha cu bantuk kha bantukin nan rak um lai tiah biaro a vuih dih hna hnuah khan a ihkhun ah khan a ke cu a hon fim i a phun hawi hna sinah khan aa pum. A nunnak a liam. Joseph nih a pa cu a kun hnawh i a ṭap i a hmai ah a hnamh. Tuchun ah nulepa a ngei rihmi hna, va le a nung rihmi hna, nupi le a nung rihmi hna, hi hna pa fa nih an tonmi le an tuahmi hi kan hrial awk ṭha lomi a si. Ni nikhat khat ahcun kanmah nih maw kan nu le kan pa kan ṭah hna lai i kan vui hna hlan ah kan hnamh ta hna lai. Nu le pa nih maw kan fale tu kha kan ṭah hna lai i kan vui hna hlan ah kan hnamh ta hna ti ciocio khi kan si ko. Kan nunnak hi tuak cio hmanh law a zei set khi dah kan nun hnawhmi a si. Bawipa nih kum 40, kum 50, kum 60, kum 20, 25, 17 a kan phakter dih cang i tu chun tiang kan nun hnawh chan te kha zei set khi dah a si. Kan i sik hnawh lengmang mi kha zei set te khi dah a si. Bawipa nih kan nunnak a kan hlanhmi hi Joseph le a pa an i ṭah i an i hnamh bantuk te kan phak hlan ah hin zoh dawh zoh rem tein dawl rem tein kan nunnak hman ding khi sawm kan duh bak ko hna. Hi an hnamh tlawmpal ah cun Joseph cu an vui i hnamh ka duh rih ko ee tiah ti len zongah Joseph nih a pa a hnam kho ti lo. A u le a nau minung pahlei khat zong nih an hnam kho hlei ti lo. Mah cu lei cu a panhmi lawngte khi kan si. Hohmanh a luatmi kan um lo. Cucaah cun cucaah cun dawtmi Khrihfabu hna, zumtu vialte hna, Bawipa nih a kan pekmi kan nunnak te hi thil ṭha kan ton ah siseh, thil chia kan ton ah siseh, kan i lawmh ah siseh, kan ngaihchiat ah siseh, chungtling tein zeipaoh kan tuah ṭi. Ni nikhat khat ah kan nunnak Bawipa nih a kan lak te lak tik ve zongah Bawipa hmai chungtling tein kan phaknak tluk i a biapi mi hi um hrimhrim lo. Chungtling tein caan tawite kan nun chungah hin caan hmang hna usih. Kan fale tu ṭhi a simi hmaikum ah tu ṭhi an si ti lo. Kan tu le tu ṭhi a simi hna hmaikum ah cun hi ṭhi an si ti lo. Caan kan ngeihmi te hi a luan i khirh ṭhan khawh a si lo. Cu caan kan ngeihmi te cu sunglawi tein hmang hna usih. Chungtling tein hmang hna usih law chungtling tein kan nunnak hi a dih dongh tiang hmang hna usih law ni ni khat khat Bawipa hmai zongah chungtling tein phan te hna usih ti hi tuzan lei ah thawngṭha chim ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.